ta'ala nafa'ana biha barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asadisun tawi kaping 6. Al-kibru iku kibir bila ilmi kelan ilmu. Wa huwa ta'i kibir takabur bil ilmi iku a'zamul afati luweh agung-agungi pira-pira pancabaya. Resiko yang paling besar, bahaya besar. Wa ila juhudai nandangi utawa nambani kibir bil ilmu iku bi amro ini kelan perkara loro. Ahaduma te salah sujine amra ini ayat alama iku yen to weruh utawa ngerti sapa wong. Mati anna hujjatullah yang sakmene hujjah Allah. Hujjah ala melarat ala ahli ilmi ngatasi ahli ilmu. Ada yang akan menyalahkan ahli ilmu. Hujjah Allah menyalahkan ahli ilmu. Akadu iku luwih kukuh, luwih kuat. Wa annahu lan kelakuannya yahtamilu yuhtamalu. Yuhtamalu dari ngapura minal jahili saking wong bodho. Apa mal perkara la yuhtamalu kang ora di ngapura apa usuruhu sak persepuluhe ma 1%, 1/10. Apa usuru sak pro 10 ma minal alimi saking alim. Hanya sekecil apapun kesalahan orang alim isih luwih gampang di ngapura kesalahan wong nek ora ngerti ya. Walaupun sedikit tapi ngerti alim. Nah, yuhtamalu minal jahil ma la yuhtamalu usuruhu minal alim. Kembali bahasa Zubat fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubbatil wasan. Orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya disiksa sebelum penyembah berhala. Itu maknanya kadang-kadang tapi kalau bahasa darat ya, mengartikan itu sebagai disiksa saat durungi penyembah berhala. Bukan berarti luweh elek dibanding penyembah berhala, tetapi disiksa sik ben ora bareng karo penyembah berhala. Ada mengatakan dan ketika penyembah berhala itu disiksa, orang-orang alim yang tidak mengamalkannya itu sudah dintaske saka neraka. Kasih bahasa fa inaso mengkalamun duraka sapa wong Allah Ta'ala, siapa yang bermaksiat pada Allah an ma'rifatin saking ma'rifat wa ilmin dan ilmu atas dasar kemakrifatan ngerti dan ilmu. Ma'rifat itu maknanya mengenal Allah. Fajinayatuhu mongko utawi
oleh natoniman, maksudnya apa dosane itu minda eman jinayah iku afhasu luweh ala nilai dosanya lebih buruk wa khataruhu utawi kuwatire man resiko kekhawatiran bagaimana a'dhamu iku lebih gede resiko terutama dalam hal resiko husnul khatim. Na'udzubillah. Kadang orang itu kan innamal a'malu bil khawatim. Amal itu semua amal kan endingnya tidak ada artinya amal hebat di depan ketika endingnya buruk. Orang juga begitu. Apa artinya suatu kemuliaan kalau endingnya tidak baik? Kayaknya masuk khotoru a'dham itu endingnya. Nah, di antara happy end husnul khotimah, ending yang baik itu di antaranya adalah menjaga hal-hal yang berkaitan dengan cara apa? Imam Ahmad. Jadi ojo ngerasa aman dengan selalu tidak merasa aman dengan keimanannya. Artinya tetap ada rasa khawatir keimanan kita ini apakah akan tetap atau tidak. Itu diantara dalam rangka menjaga husnul khotimah. Tambah lagi dengan tidak mendolimi sesama makhluk Allah. Zulmul ibad, menjauhi, mendolimi sesama hamba Allah, itu termasuk dalam rangka menjaga husnul khotimah. Mendolim itu dolim ada dalam apa? Di antara dolimul laim yantahi. Dolim itu maksudnya ya memaksa fisik atau mental, baik fisik maupun mental. Nakut-nakuti, mengancam. Sani himau kaping pindhone amro ini ku ayak rifa yen to ngawuri sapa wong yen anal kibro sak tem kibir kulayaliku ora patut apa kibir. Kesombongan tidak tepat, tidak sesuai illa billahi kejaba kan Allah taala. Allah azza wa mulia Allah wa jalal wa agung sapa Allah wahdahu khali suwijine Allah. Wa annahu ran satune kelakuan iku ida takabbur lan nalika takabbur sapa wong ada mengertilah ayak rifa annahu ida takabbur nalika takabbur sapa wong sara mongko dadi sapa wong dadi kumamkutan den bendu mamkutan iku den bendu indallah ing dalem ngarsane Allah baghidon kelawan bendu temenan. Fahadha mengkau tabiki ayarifah memahami mengetahui kesombongan akan berakibat semacam itu. Pengetahuan pemahaman semacam itu mimma setengah saking perkara yuzilu kang bisa ngilangake apa mah ngilangake at-takabbur ing takabbur wa yub'itsu lan nangekake apa mah
membangkitkan alat tawadhu'inya tawadhu anda basar. Wa idza ta'athu lan nalikane ngajak ing wong apa nafsune wong. Litakaburi maring takabur ala fasikin ing wong kang fasik. Aw mubtadin to wong kang gawe bid'ah. Gawe model. Nah, itu dia orang-orang fasik. Sombong ini bisa. Faliyatadzakar ketika nafsu mendorong untuk menyombongi orang-orang fasik atau mutatik. Faliyatadzakar mongko becik eling sapa wong. Eling mak ing perkara sabako kawis dhisik apa mah. Min dunubi saking berapa dosane wong. Cara wonge saiki wae dadi wong apik, ora wong elek menghina, menyombongi. Coba aja berapa tahun yang lalu ketika kamu masih seperti itu, orang kadang-kadang mengalami hal yang sama. Ya wis tuwa wae, mungkin amalnya sampai koyo-koyo wis resik awake. Tapi nek ndelok ketika muda kan padha wae. Kembiyen nomo ya petakilah salah wong muhasabah. Faliyatadzakar mongko becik ngeling sapa wong mak ing perkara cabak kang dhisik apa mam min dunubi sae pira-pira dosane wong wa khotoyahu lan pira-pira keluputane wong. Kuwi ngeling ana dosa-dosamu sing wis yang sudah lalu. Nitasghuru supaya jadi ino atau jadi cilik maksudnya jadi ino apa nafsune wong fi ainihi dalam peningale wong supaya nafsunya tidak melonjak orang rumangsa ngapik nawake wal yulakhid lan becik ngeliri sapa memandang melihat delok atau ngeliri sapa ibhama akibatihi ing ibham ing samare akibate wong. Dan kamu supaya melihat akhir hayatmu sendiri itu masih samar, ora jelas. Akhir hayat kita itu masih mubham, ora jelas, samar. Ibhama akibati ing samare utawa ing samare akibate atau pungkasane man akibat akhir pungkasan wa akibatal akhiri lan ing akibate wong liya demikian pula orang lain yang kita anggap mungkin lebih buruk umpama dianggap saja fala allahu wong menawa wong kita sendiri. Jangan-jangan bisa jadi kita ini yuhtamu iku den pungkasi lahu kedue wong apa bisu ya Allah. Jangan-jangan kita yang suul khotimah naudzubillah. Walidzaka ay wa yuhtamu lidzaka lan den pungkasi lidzaka kedue mengkono akhir orang lain yang kita anggap mungkin lebih buruk. Jangan-jangan justru mereka dia akhir hayatnya yuhtamu bil husna kelawan bagus. Hatta yushghilahu hingga nungkolake ing wong. Memahami semacam itu sehingga hatta yushghilahu hingga nungkolake ing wong menyibukkan kita. Apa al khaufu wedi anit takabur saking takabur nyombongi alaihi ingatase akhir nek wong liya. Baik itu fasik atau non fasik.
Wala yamna'uhu lan ora nyegah ing wong. Wala yamna'uhu lan ora bisa nyegah ing wong apa tarkut takaburi ninggal takabur alaihi ing atase akhir apa ayyukrihahu yen to sengit sapa wong ing akhir. Ketidaksukaannya itu bukan berarti menghilangkan takabur. Wayak dobalan bendu atau muring sapa akhir terus apa Fiskihi. Hah? Kan kok li nafsihi ya keliru. Benar li fiskihi. Wayak dobulan ghadab utawa muring sapa wong li fiskihi krana faseke akhir. Ada kita tidak suka dengan orang fasik, itu tidak jaminan kita terhindar dari takabur, maksudnya terhadap dia. Tapi untuk menghindarkan takabur, kita masih memungkinkan cenderung kita melihat diri kita lebih baik dari dia. Itu ada unsur takabur. Tapi bal yabghaduhu, umpama kita membenci orang fasik, orang yang bertindak buruk, bal yabghadu balik sengito sapa wong ing akhir wa yaghdu bulan sengit sapa wong li rabbihi krana pangerane wong. Hanya boleh kita membenci, tidak senang dengan orang fasik, tapi ketidaksenangannya lillahi ta'ala, tidak senang yang karena Allah perilakunya. Id amarahu karena perintah sapa Allah ing wong. Id amaru karena perintah sapa Allah ing wong ayang doba ing yen to muring mau bendu to serik sengit marah ghadab ayang doba apa yen to ghadab sapa wong alaihi ngene akhir min ghairi takaburin saking tanpa takabur alaihi ngatasé akhir. Memang dikon ora seneng, tapi ora seneng sing tidak membawa unsur takabur. Ada dalam satu hadis termasuk orang yang besok di akhirat akan mendapat naungan aras Allah adalah termasuk rajulani tahabba billahi ijtama alaih waftaraqa alaih. Dua orang yang bersahabat, dia kumpul bersama karena Allah, dia berpisah juga karena Allah. Yang berpisah mungkin berpisah karena bukan karena tidak suka orangnya, tapi karena Allah, berarti karena tindakannya. Jadi bedakan antara tindakan dengan orangnya. Orangnya itu termasuk orang yang dicoba pangeran. Jadi kita melihat teman kita mungkin berbuat buruk, ya secara perbuatannya kita tidak senang, tapi secara personnya ya kita sakno, soalnya dia sedang dicoba pangeran satu hal yang tidak baik. Tapi jangan dibarengi itu min ghairi takaburin alaihi. Kalau orang itu semuanya mungkin, maka ada ulama yang mengatakan sifat-sifat Allah yang paling mungkin bisa menyentuh pada kita. Ya, semuanya itu ya menyentuh kalau orang itu bisa merasakannya. Sifat-sifat wajibnya Allah, terutama sifat wenang, sifat jaiznya Allah. Sifat jaiz Allah itu punya sifat jaiz fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Allah punya kewenangan mengerjakan sesuatu atau tidak. Bagi siapapun tidak ada aturan bagi Allah. Mungkin wong apik kudu mlebu swarga, sapa sing ngatur?
Allah Ta'ala semua yang ngatur. Orang yang sudah baik mungkin dicoba pangeran ternyata Allah tidak menghendaki baik, berubah spontan. Nauzubillah. Wasabiu ta mimpi itu iku at-takabur takabur bil warai. Ngan kok kene wale bil rawai bil warai. Kelawan wirai. Wal ibadatil ibadah. Menyombongkan ibadahnya, wirainya, kehati-hatiannya. Wadzalika takabur bil warai wal ibadah iku fitnatun fitnah coba azimatun kang agung alal ubadi ing pira-pira wong kang ahli ibadah. Sehingga Imam Ghazali dalam bahasa lain ada menyebutkan termasuk tidak hanya sisi takaburnya, tapi bisa diungkap dalam bahasa maghrur bil ibadah, orang-orang yang tertipu dengan terbujuk dengan ibadahnya. Wasabilu utai dalani takabur bil warai wal ibadah. Iku ayul zimayan to netepake sapa wong. Iku ayul zimayan to netepake sapa wong kalbahu ing atine wong netepake at-tawadhu'a ing tawadhu. Lisairil ibadi lisairil ubadi maring sekarene pira-pira wong kang ahli ibadah. Jadi kita merasa tawadhu kepada orang-orang ahli ibadah itu sudah sombong. Merasa tawadhu ya. Merasa tawadhu berarti aslinya orang tawadhu. Jangan. Sombong tidak hanya diungkapkan dengan bahasa diniati sombong, diniati sebaliknya juga bagian dari kesombongan. Merasa tawadhu berarti janjane orang tawadhu. Qala dawu sapa Wahab bin Munabbih. Wahab bin Munabbih. Mata ma ora sampurna apa aklu abdin akale wong suci akale seorang hamba. Akale kawula hatta yakuna hingga ana iku fihi dalam abad ana khisalun pira-pira pakerti. Ada beberapa hal yang menetapkan akal seseorang sempurna. Wa udalan dan wilang-wilang minha saking khisal. Termasuk dari khisal tersebut tingkah. Pakerti itu tingkah sikap. Wa udalan termasuk den wilang-wilang mau dianggap minha saking khisal apa khoslatut tawadhu'i pakerti tawadhu. Sikap yakni tawadhu. Pakerti kang njoiku tawadhu. Hanya orang tawadhu berarti menunjukkan akalnya sempurna. Ya, kadang-kadang dia akan ukur seseorang lewat hanya ukuran akal zahir saja. Banyak orang-orang yang sudah cara akal batinnya yang sudah kuat itu luar biasa. Jangan beritakan. Sayyidina Ali itu kalau ngitung tidak mau. 1, 2, 3 orang kelem. Ahad. Karena konsentrasinya hanya pada tauhid. Tapi ketemunya ngerti, ini jumlahnya sama ini. Jumlahnya ini. Itu saking apa itu kuatnya. Jadi akal batinnya itu bicara jiwanya itu sudah sana. Qala dawu sapa Wahab bin Nabi, biha sadamatu. Biha sebab khosratut tawadhu
sada jadi bagus. Nah, saya so jadi bendoro, jadi bagus. Sada ejada jadi bagus apa masduhu agungi wong. Keagungannya menjadi baik karena tawadhu. Wa bialan kan khoslatu tawadhu ala dadi luhur apa zikruhu tinuture wong, sebutannya. Sebutannya menjadi luhur. Ayaro rupane yen to ningali sapa wong apa bentuk tawadhu yang membuat keagungannya menjadi baik, sebutannya menjadi luhur. Ayaro rupane yen to weruh sapa wong to ningali sapa wong annasa manungsa kullahum sekabeh nas den ningali khairon wa khairun ron kurang alif bener khairon. Ayaro yen to ningali sapa wong annasa manungsa kullahum den ningali khairon ingkang luwih bagus minhu tinimbang wong. Di antara bentuk tawadhu itu ketika memandang orang lain selalu dipandang lebih baik dari diri kita. Wa innaman nasu an masnu ta manusa indahu dawe Wahab bin Munabbih. Wa innaman nasu an masnu ta manusa indahu iku indahu dalam sandingi wa innaman nasu an manusa indahu mungguwe Wahab bin Munabbih. Iku firqotani ana pantan loro, dua kelompok. Firqotun rupane pantan kelompok hiya kaunti firqah iku dolu luwih utama minhu tinimbang wong. Ada orang yang lebih utama dibanding kita. Wa arfa'u lan luwih luhur. Wa arfa'u lan luwih utama lan luwih luhur. Wa firqotun lan firqah pantan hiya kaunti firqah iku syarrun luwih ula. Lebih buruk minhu tinimbang wong wa adna lan luwih ndek luwih ino. Ada orang yang di atas kita, ada orang yang di bawah kita. Dalam arti secara zahiri. La fahuwa mongko te wong. Kita ini bagaimana kita mensikapnya? Fahuwa mongko te wong ya tawadhu iku tawadhu sapa wong lil fariqai lil firqataini maring firqah loro. Pantan atau kelompok loro jami'an halis kabehane tawadhu bi qalbi kan atine wong. Atine tetap tawadhu. Cara memandang tawadhunya ini terusane. Wa in alamun ningali sapa wong wa in alamun ningali sapa wong man ing wong orang lain maksudnya. Wa kang teman iku khairul bagus minhu tinimbang wong. Ketika kita melihat orang yang lebih baik dari kita, sarrohu mongko bungahake ing wong, sarrohu mongko bungahake ing wong apa zalika mengkono ro'a. Pandangan semacam itu menyenangkan kita. Artinya kita punya pandangan bahwa dia lebih baik dari kita. Itu satu pandangan yang menyenangkan. Wa tamanna lan ngarep-ngarep sapa wong ayal haqo ingin tetemu untuk nyusul tetemu bihi kelawan wong kelawan man. Cara wonge kok wah aku bisa seperti dia gimana ya? Dia kok hebat sekali, bagus. Aku pengen seperti dia. Tamanna ayal haqo. Itu baik. Wa in ra'a sekarang wa in ra'a lamun ningali sapa wong man ing wong huwa kang teman iku syarrun luwih ala minhu tinimbang wong. Mane man akhir. Ketika kita melihat orang yang lebih buruk dari kita, zahiri. Mungkin tindakannya jahat. Qala mongko ngucap sapa wong. Kita akan berkata, la'alla hadza yanju wa uhlika. Ana la'alla hadza menawa iki wong iki man huwa syarrun. La'alla hadza menawa iki man iku yanju selamat sapa man. Kita melihat orang yang berperilaku buruk, jangan-jangan dia nantinya selamat. Allah memberi hidayah, kemudian dia menjadi orang baik. Wa uhlika lan den rusak sapa ingsun ana ya ingsun.
Sementara mungkin aku yang dirusak Allah berakhir kurang baik, na'udzubillah. Wala tarahu mung ora ningali sapa sirahu ing man. Wala tarahu mung ora ningali sira ing man khaifan hale wedi minal akibati saking akibat. Kita jangan merasa, jangan memandang dia nanti akan berakibat begini karena buruk-buruknya. Belum tentu. Wa yaqulu lan ngomong sapa wong. Wa yaqulu ngomong sapa wong ngomong yen la'alla birra hadza batinun. Wa dzalika khairun lahu. La'alla birra hadza menawa baguse iki man sing huwa syarrun. Jangan-jangan di luarnya baik, tapi bagusnya di batinnya. La'alla birra hadza menawa baguse iki wong, iki man huwa syarrun, iku batinun, batin tertutup. Fadzalika mengkono kono birra hadza batinun. Kalau ternyata di dalamnya, di hatinya baik, iku khairun luwih bagus lahu kedue man. Maka hal itu baik buat dia. Wal adri kalau orang ngerti ingsun, aku juga tidak tahu. La'alla fihi menawa iku ing dalem man. Wala adri orang ngerti ingsun la'alla fihi menawa iku ing dalem man. Khulukon ono pakerti, dia mempunyai akhlak kariman kang mulya. Bainahu antarane man wa bainallahi lan antarane Allah Ta'ala. Wa yarhamuhu mongko melasi ing man Allahu sapa Allah. Wa yatubu lan tobat sapa man alaihi ngetase Allah. Berarti zaman pernah cerita itu dalam satu riwayat yang ada zaman Nabi itu ada orang yang senangnya mabuk. Tapi dia kalau tidak pada saat tertentu, kalau tidak ketemu Nabi dia pusing, rasanya pusing dia. Tapi orang mabuk ya orang iso ninggalke mabuk. Tapi kalau tidak ketemu Nabi juga tidak bisa menghilangkan corong ngeluni hilang. Ya kudu ketemu aja Nabi. Sehingga sebagian orang sahabat yang menganggap wong kok eleke ngono, orang meninggalkan mabuknya. Tapi oleh Nabi justru jawab, biarkan dia. Sebab aku mencintai dia. Allah mencintai dia. Lo kok ngerti Allah mencintai dia? Kenapa udah pemabuk? Ya itu saat itu bisa jadi kan. Apalagi kalau dahulu Nabi kan berarti secara tidak langsung kan jaminan baik. Jadi cintanya benar dengan Nabi, cinta yang betul-betul cinta. Walaupun dia belum bisa meninggalkan mabuknya itu. Siapa tahu mungkin menjelang atau sebelum dia meninggal dunia mabuknya hilang. Sehingga ngomong cinta Allah Ta'ala maupun Rasulullah. Kita tidak tahu. Kadang-kadang la'alla wala adri la'alla fi khuluqan alti karim. Jangan-jangan dia punya hubungan yang baik dengan Allah lewat akhlaknya. Pernah juga ada cerita. Jadi orang yang oleh masyarakatnya ditelantarkan, dibuang karena dianggap perilakunya buruk. Ternyata oleh Allah lewat Nabi sebelum Nabi Muhammad itu disuruh nabinya disuruh merawat jenazahnya. Kayak jenazah kekasihku mbok diobani, dipelihara baik. Padahal orang-orang sudah dibuat tempat sampah. Ternyata dia dibalik keburukan zahirnya itu dia punya khuluqan kariman bainahu wa bainallah.
Kita tidak boleh melihat keburukan itu. Memang keburukan ya harus kita ingkar. Hal yang buruknya itu harus ingkar. Tapi secara personnya jangan kita bawa-bawakan. Kecuali berkaitan dengan tindak pidana zahirnya jelas, misalkan orang mencuri barang saya, nah kita boleh menuntut barang itu kembali karena itu memang ada bagian dari kezaliman. Tapi secara amaliyah itu dia sendiri juga perlu dikasihani. Dia sebagai orang yang dicoba pangeran. Fayarhamuhu Allahu wa yatubu lan nerima tobat sapa Allah alaihi ngatasi man huwa syarrun. Wa yuhtamu lan den pungkasi sapa lahuman. Karena dia punya hubungan yang baik dengan Allah, maka diakhiri yuhtamu den pungkasi sapa lahuman bi ahsanil a'mali lan luwih baguse pira-pira amal. Akhirnya berujung pada husnul khotimah. Wa yara lan ningalono sapa wong zahira amali ing zahiri amale wong. Wa yara lan ningali sapa ningali ya. Wa yara lan ningali sapa wong zahira amali ing ningalono apa ya. Ningalono sapa wong zahira amali ing zahiri amale wong. Kuwi ndeloken amalmu dhewe. Fayaqulu mongko ngucap sapa wong dalika utai mengkono zahir amal. Walaupun mungkin amal kita sudah dimaksimalkan baik, tapi itu harus memandang juga bahwa dalika utai mengkono zahir amal itu syarrun luwih Allah. Luwih kedue insun. Kita juga tidak bisa maksimal apakah kita sudah memenuhi pengabdian pada Allah atau belum. Dzalika syarrun li fala ya'manu mungkara aman ora sentosa sapa wong. Tidak jaminan ora sentosa ora aman sapa wong. Fi ma dalam perkara adharahu kang mertelake sapa wong ing ma. Apa yang dia nampakkan min taati saking amal taat. Ketaatan kita yang baik ini, ketaatan yang baik secara zahirnya. Jangan-jangan buruk dari syarruli. Karena apa yang ketaatan yang kita tampakkan ini tidak jaminan ayakuna yentono. Fala ya'manu mengkora orang rasa aman sapa wong fi ma'zaru orang rasa aman ayakuna ing yentono. Apa mah? Iku dakhalah mlebu ing name hal taate. Iku dakhalah mlebu ing taat. Mane ya ma taat maksude. Dakhalah iku mlebu ing taat apa al afatu pira-pira panca baya. Bahaya. Ketoke awake dhewe ya amal apik. Jangan-jangan amal apik itu banyak bahayanya, resikonya. Fa'ahbatoha mongko gugurake apa mengkono afat atau dukhulul afat ha ing taat. Masuknya resiko berbahaya-bahaya itu akan menghapus nilai ketaatan kita. Apa resiko itu antara takabur, riya, sum'ah, ujub kan hilang amal. Ada orang sepi amale manusia iku saka riya, ujub, takabur, sum'ah. Qala ada sapa Wahab bin Munafi dari atas lagi. Qala ada sapa Wahab bin Munafi fa khina idin mongko nalikane iki. Nika dhuwur wau ayyaron nasu kullahum khairan. Ketika orang memandang semua orang bisa kita pandang sebagai lebih baik dari kita, maka kamulah sempurna. Ketika itulah kamulah sempurna apa akluhu akale wong. Wasadalan dadi bendoro, dadi bagus. Sada dadi bendoro, siadah.
sapa wong ahla zamani ing ahli zamane wong. Pada masa itu dia akan menjadi orang agung ketika sempurna akalnya, karena bisa memandang semua orang dipandang lebih baik dari dia. Waladhi putai perkara ya dulu kang nuduhake ala utawa waladhi ala fadilati hadzal isfaqi ing atase utamane iki rasa wedi isfaq. Ala fadilati hadzal isfaq ing utamane iki ing rasa wedi utai dawuh kang nuduhake iku qaluhu ta'ala dawuh Allah taala. Yu'tu nama atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Yu'tuna padha nekani sapa ladina. Yu'tuna padha nekani sapa ladina ema imparqa atau kang padha nekani sapa ladina ing ma. Atau kang wus padha nekani sapa ladina ing. Artinya mereka melakukan apa-apa yang telah mereka lakukan. Wa qulubuhum khali utawi atine ladina, disertai hati mereka, dibarengi hati mereka wa hal. Sedangkan disertai wa qulubuhum khali utawi atine ladina. Wajilatun iku wedi. Hati kang wedi. Hati mereka melaksanakan apa yang telah mereka laksanakan, disertai hati mereka ada rasa takut. Takut yang annahum satamne ladina ila rabbi maring pangeran ladina iku rajiuna berapa kang padha bali. Bukan takut kembalinya, tetapi takut proses setelah kembali kepada Tuhan. Utai makna dawuh niki annahum satamne ladina iku tuna padha nekani sapa ladina melakukan at-taati ing pira-pira amal taat. Annahum ta'lamu ladina iku tuna padha nekani te para nglakoni sapa ladina at-taati ing pira-pira amal taat wa hum khaliu ladina disertai mereka iku ala wajalin ing atase wedi rasa takut rasa wedi azimin kang agung. Mingkopuliha saking katompone taat, saking den tompone takut taatnya diterima atau tidak. Waqala Allah Ta'ala innal ladzina hum min khasyati rabbihim mushfiqun. Innal ladzina satmaka hum kang ladzina nah ini nih. Ada inana. Ada depannya ada inanya. Ina. Kayak dia mendak. Kok kayak bentuk badan. Menjelaskan kan alladzina hum min syarr. Mendak apalah ya. Innal ladzina tamaka hum kang ladzina min khasyati rabbihim iku musyfiquna bi min khasyati rabbihim sing wedi pangerane ladzina musyfiquna iku berapa kang padha wedi padha maneh khasyah wedi. Wa qala Allah taala inna kunna qablu fi ahlina musyfiqin. Inna saat kita iku kuna ana sebab kita qablu dalam saat durunge sebelumnya saat durung mlebu swarga ini omong-omongane wong ahli swarga. Aku mbiyen sak durunge ngene iki. Fi ahlina dalam ahli kita iku musyfiqin para kang wedi. Kami itu orang-orang yang takut terhadap Allah Ta'ala. Termasuk takut akan buruknya amalan. Waqat wasafa lan nifati sapa Allah Ta'ala al malaikat yang para malaikat alaihimussalam nifati ma'a taqdisihim sarta oleh nyucikake malaikat. Wa nusabbihu lak, kami selalu mensucikanmu. Wa nuqaddisu lak. Nahnu nuqaddis nusabbihu wa nuqaddisu lak.
Ma'atak disim sarta oleh nyucikake para malaikat anil dunubi saking pira-pira dosa. Wa muadzabatihim lan ora netepi malaikat netepi alal ibadi ilal ibadati sing ibadah. Wa muadzabatihim ora netepi malaikat alal ibadi ibadah bidu ubi kelawan yang kelawan netepi ayat mulazamah netepi alal isfaqi ing atase wedi. Tetap walaupun malaikat itu selalu mensucikan Allah dan selalu beribadah, tapi juga dibarengi rasa takut. Waqala mengkodok Allah Ta'ala mukhbiron khali aweh kabar aweh pemberita memberitakan anhum saking malaikat, memberitakan tentang malaikat. Allah dawi Allah yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Yusabbihuna padha maca tasbih atau padha nyucikake sapa para malaikat ya ing Allah alaila ing dalem wektu wengi wa naharon awan layak turuna hale ora kenduwe ora tasbih malaikat. Walaupun demikian wahum khali utawi malaikat min khasyati saking wedi Allah musfiquna iku berapa kang padha wedi padha khasyah musfiq isfaq. Tapi toh mereka juga takut dengan Allah Ta'ala. Nanti kemarin saya ceritakan, hanya Nabi pernah melihat malaikat Jibril yang cepak lawang Ka'bah. Bentuknya kayak manuk emprit, manuk kecil. Juga malaikat Israfil. Masa itu malaikat yang paling senior, paling bedi, paling asli bentuk aslinya paling besar Israfil, Jibril. Tapi ketika itu dilihat Rasul kecil seperti burung emprit. Ketika ditanya kenapa kamu Jibril seperti ini, bentuk kecil seperti ini, karena takut Allah. Takut karena Allah menghendaki merubah baik menjadi tidak baik. Takut dijadikan Allah menjadi hamba yang dimurkai. Ya, mau diwalik takdir elek naudzubillah ini. Saking takutnya sampai mengecil. Fama tazala mongko semangsane ilang. Fama tazala mongko semangsane ilang apa isfaq wedi wal hadaru lan tegese wedi. Ketika perasaan takut itu hilang, maka ghalaba mongko nglindih. Maka yang akan muncul adalah ghalaba mongko nglindih apa al-amnu aman, merasa aman, merasa sentosa aman mimmakrillahi saking sandupayane Allah, kemauan buruknya Allah, saking tipuan Allah. Jangan dilihat makar itu sebagai bentuk keburukan. Nama Allah itu tidak ada yang buruk. Allah punya kehendak mutlak. Bukan kehendak buruk Allah, tidak boleh. Wadzalika uti mengkono ghalabal amnu mimmakrillah, orang yang merasa dirinya aman dari tipu daya Allah. Iku yujibu netepake apa dzalik al-kibru ing kibir, kesombongan. Akan menumbuhkan kesombongan. Wong pintar, orang ahli ibadah merasa dirinya seakan-akan Allah akan menjamin kebaikan kita. Padahal kita tidak tahu Allah itu apakah akan seperti itu atau tidak. Maka hal itu akan memunculkan yujibul kibro, netepake kibir. Lah bahwa tapi kibir iku al-halaku kerusakan. Dan itu adalah kerusakan.
Wal kibru fal kibru mengko kibir iku dalilun perkara kang nuduha dalilul amni. Jadi orang kesombongan itu berarti menunjukkan aman, menunjukkan sentosa. Wong kemaki, wong kibir takabur berarti nuduhno nek awake rumangsa jaminan Allah. Nah wal amnu tai ngerasa aman iku muhrikun ngrusakake. Rumangsa aman dari makrillah itu muhrikun ngrusakake. Lah wa tawadhu uta tawadhu iku dalil khaufi perkara kang nuduhake wedi. Wong tawadhu nuduhke nek atine wedi. Tawadhu sing sak benere atine mau. Dengan melihat orang semua dilihat lebih baik dari dia. Nah wahwa tengkono tawadhu untuk dalil khaufi. Untuk mengkono tawadhu iku mus'idun kang bejakake membuat keberuntungan. Fa idzan ma yaqtud labid bi ilmal kibri wallahu